Litum aphan pini litum na chu phanang kok alam thegela bolo aphang sing litum media ko te dom phan suri kardom pajero lasi alam ki ong o ke kali hai theni litum pini Beskar Benglong EPHLC NGO Central Committee along ke Japon abang fu sar jam hanse lapen sar Peter Tiso alang litum nang ke Japon ki misen ki thek ponong lapen pinier ni labang so apres mit ni litum dakang ni tunang ko kala polo isi rap aphan isi kapacini mate ni litum ta Central Committee pa nang kapacini ateng pa litum ta isi ningkarong benute ko pilo tang te monang klang achiklo mane karbiang long arat solang do arat akar I nimkan ko an beren nang kachi song pen halabang so article 244A alama puthak ilitum along la IPHLC Central Committee Presiden la pen Secretary atum akijalong mane Chief Minister along kaching kidam long I ang deng anang le erlo ching kidam long po buka bang ilitum phanang pachini lo dasila bang so ning korong masih ilitum pini solang do karbera phanta ning karong pen alang solang do karbera phanta kapachini pon sang pon iglo pini bangke dore one kai ke pora long ta ilitum karbeng long ke thenai man peng ke thenai ilitum ACM Dr. Sar Tuliram Ronghang alang li phans tame kai ke porta churu nangji athin non la bangso APHLC NGO along sa tame alang li Assam Chief Minister along kaching kidam long ji aphan alang li nang kachirap dun labang so appointment nang pidun apot alang li phanta kai ke porta sa tame ning kaching sam la pen ning kachi thela pen alang li phan churu par pik lo lasila bang so lam sin ilitum pini press meet ke kang lo solang do arat karbia khaya tum manghuri APHLC NGO ke irowe lapen dak ake hai Peter Tiso lapen ake hai James Hanse alang tumikeja APHLC NGO si ahok lapen non APHLC aki mi ke klang hadat ke klang po gala hui ke non nilitum APHLC NGO Peter Tiso James Hanse ake hai atum ke klang ke dam kelang dunun lapen aja kong kape Bobby Afansi lake ke klang nasa lapen ke bangi lang anta APHLC NGO ke isiwaji lake ake hai James Hanse lapen ake hai Peter Tiso laso APHLC NGO si lagi mohon sita dogar po laso apu thak ke aprang ke dantang hala itu make hai vice chairman lo ba vice president lo itu kong long pia ke hai pen la ke dantang alang press meet hut la solam ning je lo je non chulom dak press meet ka chipi je alang tumaphan pasun se alang tumaphan ke aprang pen suspension aprang pen tumaphan ke pesang tumsi non aku president secretary ke bak tu po lake athike itum make hai James Hanse lapen Peter Tiso make langun lapen aja kong kape Bobby Afansi lake ke klang